Lakhipur Online Putoksaba January ki tang 18 Sagol se nimit ki Khomjinba Pao tabirasi Ahanbada Maru Pao United Mitay Pangal Youth Organization Assam Simkre SSC da mai paklaba singgu ikai khumna kre Assam Accord ki Clause 6 da Mitay singbu chalhan bagi aima ki khongjangbu sagot pinaba miyam gi mateng nirakle Maharashtra da thokiba plane accident ta rajya tugi deputy CM yauna miyoi manga laikidre Kategora da Congress ki achoba mipam pangthokre lisingani ga kuntarukta sarkar semna ba phirep laukre Hyderabad ta pangthokpa Senior National Muay Thai Championship ta Kaisam Premjit na sanagi takaman laurakle amasung Tambayum Youth Club na Republic Day ka mari leinana pangthokpa sana khonabagi thorom loisinkhre Haujik mapungoi pau tabirase Lakhipur Kasar gi manung chanbada leiba Manipur Part 2 gi Haji Rahimuddin Memorial Multipurpose Hall da ngarang United Mitay Pangal Youth Organization Assam haina mingthonba anoba luba masengkhre masiga loinana handakta SSC parikha da mai paklakraba naha singbu thorumasida ikai khumna basu utkhre Nurul Hussain mipam poi ki bathorumaduda Indian Army gi Assistant Commandant Abdul Razak na mithunglen oina saruk yakhi thorumaduda akhanaba mithung oina Assam Manipuri Muslim Youth Front ki Chief Advisor Ahmed Chaudhary United Mitay Pangal Youth Organization Manipur gi President Riyasuddin Bagimayum amadi ikai khumnaba mithung oina Maiphal gi President Thangjam Projen saruk yakhi Asitanatana United Mitay Pangal Youth Organization Assam gi President Maibam Sabiruddin Khan AMMYF ki General Secretary Jior Rahman Mufti Sahabuddin Chaudhary maming leiraba Twitter MD Sar yauna sagnairaba miyoi kyana thoromasida saruk yakhi Thorongi manung channa lisingani ga kunmari kunmanga chahi ki SSC parikha da mai paklaba Mitay Pangal candidate kun gi maphamda lengyan amadi memento pituna ikai khumna basut ki Baskandi Kakmara da leiba Radha Krishna Mandop ngarang haunogi matungina sangakre sangabagi thoramatuda Radha Krishna Mandir Kakmara gi President Chandam Mongol amadi Thoksom Bijoy saruk jakhi panbayai mandirasi Assam Darshan lisingani ga kunmari gi makhada lupa lakh tara manga kaithabirakna sakhibani mandirasi bu mapung phana sabada ajoba tengbang pibirakiba Assam lengak amadi Mantri Sri Kausik Raibu Committee asigi maigedagi President Chandam Mongol na thagat paphongdokhi Thorongga mari leinana ahal marida Laikhidraba Chande Sharma gi machanupa Syam Sharma na ikai khumna basutki makhoi sing adudi Laikhidraba Thiam Kulachan Soraisam Devendra Kangabam Kulachandra amadi Phurailatpam Lakhikanta Sharma ne Nasi Januari ki tang kunipan jumja ka seni mi asida nungareba mi asida akhoi gi Assam sarkara nungsibidana amega su akhoi Lakhipur gi mantri hajiba oibiriba Kaushrai Sahib mukhoi mateng dagi akhoi gi Radha Krishna mandir asi sanction tawbidana mandir asi sabaloidana ngasi si akhoi sangkaja bani hariba sangkaba si akhoina committee taraf tagi haninga letana akhona Assam sarkar amega su akhoi Lakhipur gi Kaushrai sa mantri busu akhona ikomono khoramjari loilolona ngasigi jathono minasida akhoi gi sangkaba sida mandir sida Radha Govinda lengsele haraga loilolona jaiga hari sangriton tawdana mapung phadana ngasi akhoi gi nungsi jaraba iramdam kakmara mamang lekai haiba mafam masida phuraifam ming panjarabada Laikhidraba idhau chande gi macha ibungo atomba phuraifam san samana akhrasibu pubidana ngasi asi akhoi Radha Krishna mandir ngi sangkadana ngasi haban misida akhoi gi ningchandana loina phangjabasi akhoi gi yamna nungaijai yamna All Assam Indigenous Mitay Association Aimana Assam gi Mitay singbo Assam Accord ki Clause 6 ki manung chalhana bagi taliba dabi asi hena chechilhanaba lubasina atuba matamda Assam gi Mukhyamantri Governor Bharat ki Pradhan Mantri amadi Rashtrapati ki maphamda memorandum pisingedori Aimana changsileba democratic oiba khongjang asibo miyamna sogat pinaba madi mateng pangbinanaba lubasina appeal tawrakle maramdi
अखोई असम दा मिटी मचा से मेनली चाही चा कया दगी असम दा लेरपनी हदक की असम एयरपोर्ट की क्लोज 6 की मतंग दा कोई असम दा मिटी मचा से पुनम क्लोज 6 की मखा चन्नबी तम अखोई डेमोक्रेटिक वे दा तवला मथौ पुनम तवनबी तम अखोई ऑल असम इंडिजिनस मिटीज एसोसिएशन ना वाले चले अदुना असम दा मिटी मचा पुनम एकोई बुन सिदुना एकोई ना तौरिबा थबक सिंसिगा नुसीबगी अमसुंग फजना सपोर्ट तौनबी तमक मयामबु निसिंजरी महाराष्ट्र की बारामती ngarang ayuk thokiba plane accident amada rajya adugi deputy CM Ajit Pawar yauna miyoi manga lekhidre plane aduda deputy CM galoinana security officer ani amasung pilot ani yauki Ajit Pawar na miyamgi mifam amada saruk yanana balakpada Pune district ki Baramati manakta thodokodu thokibani Kasar Karimganj amasung Hailakadigi Congress workers singi Thauna hapnabagi pandamda ngarang Kategoragi Baruni Mela Lampakta Congress Party gi achouba mifam ama pangthokre delimitation gi mingda Barak Tampak ki rajniti gi masak ontok hankhre haina BJP bu maral siraduna Barak Tampak ki maroi pa Vidhan Sabha Kendra ani muthatkibagi matangda APCC gi president Gaurav Gogoina Congress na lengak pairapa matamda Kendra ani adu amukana hanjilhangani haiki Congress ki luchingba kayana saruk yakiba mifam aduda APCC ki president Gaurav Gogoi amadi atai luchingba kayana workers singi thauna hapa wafam kaya thamkiba kaloinana lisingani ka kuntarukta sarkar semnanaba phirep lawki Thauromasida Lakhipur dagi Congress ki mirep oinana bahonariba Dr. Maimom Santi Kumarna APCC ki president Gaurav Gogoi bu mitei khudai huktuna taramna ukladuna mifamasina Barak Tampak ki Congress workers singda anoba inot ama haplakani amasung lakliba mikhalda Congress candidate bu soidana mai pakalagani haibagi thajaba thamli Hyderabad pangthokiba senior national bungai thai championship ta Kasar Singilbon gi Kaisam Premjit na sanagi takama laurakre haukiba January gi tang 19 dagi 15 phauba numit humni chupna pangthokiba thoromaduda sanaroi changma henbana saruk yakhi KG marphu manga makha gi elite group ta sanakiba Premjit na semi final da Haryana bu aduga final dana Delhi bu maithiba pituna sanagi takama lobangam ke mahak coach Roshan Irom amasung Abilas Tongbrom gi makhada di Kanglasa Martial Art Academy Silchar dagi sanaba hokibani hojik mahak Kanglasa Lakhipur branch ki head coach oina leiri mamang da sumahak state amadi international level da medal kaya laurakraba sanaroini hojik mahak naha oiriba sanaroi kaya putokna nabagi kanna honari amadi mahak ki makha da sanaroi kaya su medal phangbangam kre panbayai Kaisam Premjit Singirbon Haisnam Lekai dagi Kaisam Priya Kumar Singha amasung Kaisamongbi Salam Ibema Debegi machanupani Tambayum Youth Club TYC na sinduna Humutara Terir Suba Republic Dega Mari Lenana Numit Humni Chupna Chatharakiba Sana Khonabagi Thauram Ngarang Manamatum Yentoktuna Luisinkre Sana Khonabagi Thauram asida Tongan Tongan ba event taragi Masana Sing Sanaki Ngarang Luisinbagi Thauram aduda TYC ki president Tampak Mayum Salaudin Namayay Tanggol Lalitengki Sunrise English School ki principal Selim Nongyay na atoy bamitung oina saruk yaki masigaloina na AMMYF ki president Jamir Ahmad Sribar GP ki president Priyapati Singha AP member Kamini Singha Ward number 3 ki member Salma Begum Hanagi AP member Rezauddin Hanagi Ward member Nasib Ali amasung TYC ki chief advisor Rayhan Uddin ikai khumna jaba mitung oina phamba ki leiteng oiki Thoromadu da khungangi ahal oiraba Habibur Sabur Uddin Riyazuddin chingba miyoi kyana saruk yakhi Hawai jaba taragadi angang sita akuna anang dokari angang sita sambatani saba thakadagi chingba school di samdi kari sama ki matul angang sita di pami aikado mama pa oiba sa join ki nuka ji Hogoleba nahalon singari abiti Manipuri medium school da su private school da su maitai me chana rahe maitai me sin compulsory ho ne patam hangada bali
खरनी की मतुन दो ये कोई भी इधर बांग्ला में एक से बांग्ला मणिपुरी इसी इरा रोय थी रसु भंगा रोय अजे अजे ते एलपी रसु इंग्लिश स्कूल रसु पुनः मक्तसु मसीदी खुदों चार सिपीरामी स्कूल खुदिंगा मैटे में था कभी वजाला अपने इंग्लिश मीडियम रसु अदुगा सरकारी स्कूल रसु मसीदा मामा पाव विसिंगना मसीदी सब्जेक्ट रसे याम मरु है बनी फायदा के कोई थवाई हचांग गमरी ले बसे सुमायना हचांग थवाई गमरी ले सुमायना मसीदी लोन से खंदर दिमितांग बाय को ओइगनी मतम मता अदो कोई की मेन मोटो दी कोई की कुंगंग सिटी की नहारों से गेम्स एंड स्पोर्ट तसु थवाई योबीबा एजुकेशन तसु थवाई योबीबा बिकॉज़ स्पोर्ट्स से कोई की एजुकेशन की है ना डिसिप्लिन से चावी स्पोर्ट्स से साना बमी खंगनी अदुना डिसिप्लिन लेबो तारगदी इंगांग से जो फुंद लेरगसु मा लाइक तसु मथवाई जवरकनी स्पोर्ट्स तसु मथवाई जवरकनी अदो होजिकी मतम सिगी मतुंग इनदी एजुकेशन ग लोइना स्पोर्ट्स चटपसे जामना दरकार ताई कई की हाइबदा कोई की असम किसु म्यामा मिखल लोइना टी मचा सिंग पम चा सिंग नाम ले तो स्टेट किसु स्पोर्ट्स की थ्रू दगी माना कोई की इंडिया की ओइबा कोई की आइरो वर्ल्ड की स्टेज तो रसु कारगा मतिक मगुल चावरबा कोई की ट्रॉफी मेडल्स परपरो कोई सु तबना सु इंगांग सिंगदा दुबगी मेचाक महउदो लागना बाइना होनबनी मरोइना अंगांग सिंग तुंगी से मोगी दमतने कोनी ngasi pangkhoiba program sing se koidi aduna moina angang sing na gyan tana yam keno to gani ado moroina mama oi sing na angang sing se kamai to gani ai ade koi laik ta paraga so yadaba ma lai laik ta yam thawai yaw da ba ngang do sport thong de so khau ki bi ai aduna sana khona ba se yam mathu ta wa pot mo oi aduna koi laik solo ta haraga so angang kun mat ya roi angang khari adum yani angang khara mani laik sports log na thawai yaw gani ado thawai yaw ba ma ki keno da ma pa na khanga adum da khar keno saru ya hal laga de angang go mai pa kani hai ba yi chaw ba sali Lakhipur online channel asibu yengbiri basingna pawa sibu like amati share tawbiu amati hojik phawa channel asibu subscribe tawbidri basingna subscribe tawbiu aroibada maruiba paw amukhanna United Mitai Pangal Youth Organization Assam Simkre SSC da mai paklaba singui kai khumna kre Assam Accord ki clause 6 da mitai singbu chalanabagi aima ki khongjongbu sogot pinaba miyamgi mateng nirakle Maharashtra da thokiba plane accident ta rajya tugi deputy CM yauna miyoi manga laikidre Kategora da Congress ki achoba mipam pangthokre lisingani ga kuntarukta sarkar semna ba phirep lokre Hyderabad ta pangthokpa Senior National Muay Thai Championship ta Kaisam Premjit na sanagi takaman laurakle amasung Tambayum Youth Club na Republic Day ka mari leina na pangthokpa sana khonabagi thorom loisinkhre Lakhipur Online YouTube channel gi paw sandok chaba ngasigi oinadi matang asida loijare